Okay, so the recording process, there are only 3 steps. First of all, we have to analyze each transaction. Okay, whenever you got the transaction, you have to analyze the transaction. So analyzing transaction, we already know from the previous chapter, whatever we have done, that is the transaction analysis. That is we call analysis transaction. Then second step, intertransaction in a journal. Okay, so following the debit credit rules, will enter the transaction analysis data into journal. And journal, we call it as a primary books of accounting, because this is the very first book we actually record. This is the very first time we recorded in our accounting books. And finally, the last step is transfer journal information to ledger account. Okay, so finally we'll actually transfer all the journal accounting data to the ledger account. Okay, we'll prepare a ledger account from the journal account, and overall procedure we call it as a recording process till ledger. And after ledger we may need to prepare the trial balance. So till trial balance our recording process is limited. Till that we call it as a recording process. Okay, is it clear? Yes, sir. ওকে, সো এখানে যেটা হচ্ছে যে আমরা ফার্স্ট অফ অল ট্রানজাকশন গুলোকে অ্যানালাইজ করব, দেন এই ট্রানজাকশন অ্যানালাইসিস গুলোকে আমরা আমাদের যেটা হচ্ছে যে debit credit rules that we already discussed in the earlier day, based on that we'll prepare journal account. We'll record it on in our accounting books. Okay, we'll record in our first time we'll record in our accounting books. Okay, and first of all we'll discuss about the journal. Transactions are initially recorded in chronological order in a journal before being transferred to the account. So before preparing the ledger account, a journal account is actually prepared. After analyzing each and every transaction based on the debit credit rules, will prepare the journal entry. Okay, and it is prepared on a chronological order. Chronological order means according to the date. According to the date it is prepared. Okay, according to the date wise এটাকে prepare করা হয়. That's why we call it as a chronological order. Chronological order means, like for example, our first transaction on September 1, then second transaction will be September 2, third transaction will be September 5. Okay, fourth transaction cannot be September 2. Okay, it should follow the serial like 1 2 3 4 like this way. Okay, and that is we call chronological order. সময়ের ক্রম অনুযায়ী আমরা এটাকে সাজিয়ে লিখি, যেমন 1 তারিখের পর 2 তারিখ, 2 তারিখের পর 3 তারিখ, তারপরে 5 তারিখ, মানে এরকম করে আমরা সিরিয়ালি সবগুলা ডাটাকে আমরা রেকর্ড করি, and that process we call it as a journal. সেটাকে আমরা জার্নাল বলে থাকি. Is it clear? Yes, sir. But before being transferred to the accounts যাওয়ার আগে এটার chronological order থাকবে এমন কিছু? জি, অ্যাকাউন্টস বলতে এখানে লেজার প্রিপারেশন বলছি। লেজার প্রিপারেশন এর আগে আমরা এই জার্নাল প্রিপেয়ার করে থাকি, এবং এই জার্নালটা আমরা ক্রোনোলজিক্যাল অর্ডারে আমরা লিপিবদ্ধ করি বা রেকর্ড করি, এবং সেক্ষেত্রে আমরা ডেবিট ক্রেডিট রুলসটা আমরা ফলো করি, ডেবিট ক্রেডিট রুলস। ওকে, Okay, sir. then next, see, every company has a journal which contains a space for the date. Okay, there will be one column for date, one column for account title and explanation. Number 3 is the reference. Okay, and there will be two money column. One is for debit and another is for credit. Two money column. So see, journal makes several significant contribution to the recording process.
Because number one, it discloses in one place and complete effect of transaction, and it provides a chronological record of transaction. It helps to prevent or locate error because the debit and credit amounts for each entry can be readily compared. So actually journal plays a very important role in the recording process. Because why? Because this is the very first book. This is the very primary book. That's why if you face any problem in the recording process, if you face any problem in your financial statement, then just go back to the journal. Just go back to the journal and locate the error. If there is no error in journal, that means there is a error elsewhere. There is a error in elsewhere. But if there is a error in journal, that means from the very beginning, it has a mistake. It has a error. And it provides a chronological order. So we actually check, we actually review on a date-wise basis. And it discloses in one and the complete effect of transaction. So in one place, we can see everything. That means each transaction, you can see same amount in debit, same amount in credit. So that's why the journal is called as a primary books of accounting, and also it contributes significant. Is it clear? Yes. Okay. So then see how the journal will be prepared. Sorry, Go sir. to, we'll go to the next page. Entering transaction data in the journal is known as journalizing, No, sir, ask clear, sir. and separate journal entries are made for each transaction. So one transaction, there will be one journal entry. There will be separate transaction for each transaction. There will be separate journal entry for each transaction. প্রত্যেকটা ট্রানজেকশনের জন্য আমরা আলাদা আলাদা জার্নাল এন্ট্রি দিব। A complete entry consists of, okay, the date, transaction, এটা আমরা অলরেডি আলোচনা করছি। It will be looks like this. See, this is the date. You can see this is the date, okay, and date should be written like this. Can you see it? Yes, sir. Okay, so first column is the date, second column is accounts title and explanation. Okay, you see some account debit, some account credit, okay, cash, okay, and we have a capital, cash debit because money amount is in debit side, and capital money amount is in credit side. So cash capital, we will write the accounts title in the accounts title and explanation column. Okay, then you see the amount will be written here in the debit and credit column. Okay, so 15,000 cash, 7,000 equipment. Okay, after finishing the debit, we'll write the credit amount. Okay, you see the credit amount 15,000, 7,000. And each transaction, a brief explanation must be given. From your question, you need to explain the question. You need to explain the transaction, that if anyone read your journal, then they can idea about your transaction. They can have a good idea about your transaction. Okay, is it clear? Yes, sir. জি জি বলেন। আমাকে শোনা Oh, যাচ্ছে sir. ক্লিয়ারলি? Can you hear me? Am I audible? Yes, sir. Okay, Yes, all sir. right. Yes. Then next, see, after completing each transaction, you should keep a gap. Okay, you should keep a gap, or you just draw a line. একটা লাইন টেনে দিতে পারেন অথবা একটু গ্যাপ রাখতে পারেন। You can keep a gap or you just draw a line. Okay, and there is a reference column. Maybe you don't need to write anything on the reference column, but still
you have to keep this column. You have to keep this column, okay? Okay, sir. Then we'll discuss about the simple entry and compound entry. Simple entry means if an entry involves only two accounts, one debit and one credit, then it is considered as a simple entry. If our entry has a two account, one debit and one credit, then we'll call it as a simple entry. Just like see, delivery equipment debit and cash credit. So here one debit entry and one credit entry. So we'll call it as a simple entry. Is it clear? Yes, সিম্পল sir. এন্ট্রি মানে হচ্ছে একটা ডেবিট থাকবে Yes, sir. একটা ক্রেডিট থাকবে, সেটাকে আমরা সিম্পল এন্ট্রি বলবো। Okay, then we'll discuss about the compound journal entry. When three or more accounts are required in one journal entry, the entry is referred to as a compound entry. Compound entry means like either debit has a more than one or either credit has a more than one account, then we'll call it as a compound entry. যদি ডেবিট এবং ক্রেডিট একের অধিক থাকে, একের অধিক, তাহলে আমরা সেটাকে কম্পাউন্ড এন্ট্রি বলবো। যেমন either it may be two entry for credit, one entry for debit, or either it may be two entry for debit, one entry for credit, or either maybe two entry for debit, two entry for credit. So in that case, we'll call it as a compound entry. Is it clear? Compound entry. Yes, sir. কম্পাউন্ড এন্ট্রি মানে হচ্ছে at least তিনটে অ্যাকাউন্ট থাকবে, তিনটে অ্যাকাউন্ট যেখানে দুইয়ের বেশি ডেবিট অথবা দুইয়ের বেশি ক্রেডিট থাকবে। And here you see, here it is three account, but it must, you must be careful, you cannot write like this, okay? Like one entry, first of all you'll write credit, then another entry you write debit, another entry you'll write credit. You cannot do like this. First of all you have to write all the debit entry, then after finishing all debit entry, then you will write the credit entry. প্রথমে সবগুলা ডেবিট এন্ট্রি লিখবেন, তারপরে আপনি সবগুলা ক্রেডিট লিখবেন। ইউ ক্যান নট রাইট লাইক দিস, ওকে? ইউ সি হিয়ার ওয়ান ইজ ডেবিট, two is credit. First of all they write credit, then second one they write debit, third one they write credit. You cannot write like this. Okay, is it clear everyone? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, so if it is clear, then we'll go back to the okay, new lecture. That is, we'll start with the lecture 5. Okay, that we already discussed here. Lecture 5 already discussed in the slide আমরা already আলোচনা করে ফেলছি simple entry, compound entry till simple entry, compound entry. So we'll do all the journal entry, then after that we'll again resume here. Okay, we'll come again here. Okay, so let's start with the lecture number 6. So the ledger account, the entire group of account maintained by a company is referred to as, collectively called as a ledger account. Okay, and ledger contains all the asset, liability and owner's equity account. Okay, so first of all we'll prepare you know the transaction analysis from the chapter 1. Then according to the debit credit rules, we will prepare the journal entry. Now from the journal entry, we'll prepare the ledger account. Ledger account, okay? So ledger account is a separate account. Each and every account will be separately created. Like for example, we have a one journal entry that is cash capital, cash and capital, cash debit, capital credit, one transaction. Another transaction is equipment debit, cash credit. So ledger account means
we'll prepare a separate account, like we'll prepare a cash account, for example. So in the cash account, we'll actually consider all the cash transaction, all the cash journal. We'll actually consider all the cash journal. Then we'll prepare a separate account that we'll call ledger account. Okay. So individual assets, see, we have a equipment, supplies, account receivable, cash. And individual liabilities, we have a interest payable, salary payable, accounts payable, notes payable, individual owners equities, salary, expense, service, revenue, drawings, capital. So for this account, we'll actually prepare the ledger account. Now see, this is a journal entry. This is journal entry. You see cash debit and capital credit. Okay, cash debit and capital credit. Can you see my screen? Yes, sir. Okay, so here you see cash debit, capital credit. So we'll prepare a ledger account for cash. Okay, we'll prepare a ledger account for cash. So here you see cash is on debit side, so we'll write the amount on the debit side. And you know, cash is always give you normal balance. So when you're going to prepare the ledger account, you have to memorize the normal account. What is the normal account? You know, all kind of asset will give you debit balance. Normal balance will be debit balance. Okay, so here you know, debit, the amount is in debit side and it is a debit balance. So 15,000 will be added with the previous balance. Here we assume that previous balance is 0, so the new balance will be 15,000 taka. Is it clear what I said? Yes, sir. আমরা এখানে যেটা বলছি দেখেন, আমরা প্রতিটা জার্নাল অ্যাকাউন্ট থেকে আমরা প্রত্যেকটা অ্যাকাউন্টকে আলাদা আলাদা ভাবে আমরা লেজার অ্যাকাউন্ট ক্রিয়েট করব। যেমন এখানে ক্যাশ আছে, ক্যাপিটাল আছে, তাহলে ক্যাশের জন্য একটা লেজার করব, ক্যাপিটালের জন্য আরেকটা লেজার করব। সো ক্যাশ আর ক্যাপিটাল হয়তো একটা ট্রানজেকশনে নাই, আরো ট্রানজেকশন আছে। সো যে ট্রানজেকশনেই থাকুক না কেন, আমরা এটাকে কনসিডার করব বা এখানে নিয়ে আসব। যেমন আমরা এখানে ক্যাশ অ্যাকাউন্টটাকে প্রিপেয়ার করছি। তো ক্যাশ অ্যাকাউন্ট প্রিপেয়ার করার ক্ষেত্রে, এই লেজার অ্যাকাউন্ট প্রিপেয়ার করার ক্ষেত্রে অবশ্যই আপনাকে নরমাল ব্যালেন্সটা মনে রাখতে হবে। Normal balance that I discussed in the earlier class, and I will discuss it again. Okay, so you know, normal balance for asset is the debit balance. Okay, so here you see cash is on debit side. যে অ্যাকাউন্ট আপনি ক্রিয়েট করবেন সেই অ্যাকাউন্টটা কোন সাইডে আছে আপনি দেখবেন। যেমন cash is on debit side, so you will write that amount directly on the debit side. If it was on the credit side, like capital on the credit side, so we'll write on the credit side. অর্থাৎ এখানে যে অ্যাকাউন্টটা প্রিপেয়ার করছেন সেই অ্যাকাউন্টটা আপনার কোন সাইডে আছে আপনি দেখবেন, ডেবিটে আছে নাকি ক্রেডিটে আছে। যদি ডেবিটে থাকে আপনি ডিরেক্টলি ডেবিটে টাকার অঙ্কটা লিখে ফেলবেন। এতটুকু পর্যন্ত ক্লিয়ার সবাই? ইজ ইট ক্লিয়ার? সবাই কি শুনতে পাচ্ছেন আমাকে? Yes, sir. Yes, Okay. sir. Okay. So for balance, okay, you know balance, if it is debit balance and our amount is on debit side, so it will be added with the previous balance. But if it is debit balance but amount is on credit side, then it will be deducted from the previous balance. ওকে, আমাকে দেখতে হবে নরমাল ব্যালেন্সটা কি, ডেবিট ব্যালেন্স, আর টাকার অঙ্কটাও ডেবিট সাইডে আছে। তারপর ডেবিট হলে আমরা কি করব, এটা প্রিভিয়াস ব্যালেন্সের সাথে আমরা অ্যাড করে দিব, প্রিভিয়াস ব্যালেন্সের সাথে অ্যামাউন্টটা অ্যাড করে দিব। আর যদি এটা ডেবিট ব্যালেন্স হয় আর টাকার অ্যামাউন্টটা ক্রেডিট সাইডে আছে, টাকার অঙ্কটা ক্রেডিট সাইডে আছে, তাহলে আমরা এটাকে প্রিভিয়াস ব্যালেন্স থেকে উইল ডিডাক্ট ইট। ওকে, ইজ ইট ক্লিয়ার এভরিওয়ান? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Now you see, okay, 15,000 is on the debit side and we write it the amount on 15,000. Okay, and see for the capital you see capital amount is on which side?
we are preparing the capital ledger account. Capital money amount is on credit side, so we'll write on the credit side. এখানে টাকার অঙ্কটা যে করে আসবে we'll write on that side. Okay, and you know capital is always a credit balance. Normal balance is credit, and our amount is on credit side, so it will be added with the previous balance. So the new balance will be 15,000. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. Then next one is the trial balance. বাংলায় আমরা বলি হচ্ছে রেওয়ামিল. Trial balance is a list of account and their balances at a given time. So first of all, you will prepare the journal entry. From the journal entry, you will prepare the ledger account. Now all the ledger account heading you'll write on a statement, and that is statement we call it as a trial balance. Trial balance is not a account, it's just a statement. It will check whether you have made any mistake or not. Okay, so it's a list of account. You'll write all the accounts name, you'll write all the ledger account name and their balances on the debit and credit column. Okay, the primary purpose of the trial balance is to prove the mathematical equality of debit and credit after posting. So the primary purpose of the trial balance is that you will actually check whether you have any problem or not, whether you made any mistake or not. If debit and credit amount is equal, then that means there is no problem. সেখানে কোনো প্রবলেম নাই. ওকে, সো ট্রায়াল ব্যালেন্স অথবা রেওয়ামিল বলতে আমরা বুঝি যে আমরা লেজার অ্যাকাউন্টের সবগুলো লেজার অ্যাকাউন্টের হেডিং নিয়ে আমরা একটা স্টেটমেন্ট তৈরি করব. লেজার অ্যাকাউন্টের হেডিং এবং তাদের ব্যালেন্স নিয়ে আমরা ডেবিট ক্রেডিট আমরা মিলায়া দেখব. যদি ডেবিটের অ্যামাউন্ট ক্রেডিটের অ্যামাউন্ট এর সাথে মিলে যায় তার মানে আওয়ার ম্যাথ ইজ অলরাইট, কোনো প্রবলেম নাই আমাদের ম্যাথে. ক্লিয়ার? Yes, sir. Okay. Next, a trial balance also uncover errors in journalizing and posting. So if you made mistake in journalizing or if you made a mistake in laser preparation, then it will be discovered in trial balance preparation. The procedure for preparing trial balance consists of listing account and title and their balances, totaling debit and credit column, proving the equality of two column. Okay, so here trial balance will be looks like this. You see, you'll write all the ledger account title like cash, advertising, supply, prepaid, insurance, office equipment. You'll write everything. Then you'll write the balance, okay, on the debit and credit, and after that you'll actually calculate the total amount of debit and total amount of credit. If total amount of debit equal to the total amount of credit, that means there is no problem in the math, and it is not a separate account, it's a statement. Okay, is it clear? Sir, again. It's not a account, it's a statement. Okay. Okay, so there is some limitation of trial balance. A trial balance does not prove that all transactions have been recorded or that ledger is correct. Okay, sometime in our accounting books, in our recording, there is a error, but trial balance cannot identify that type of error. So that is one of the limitation of the trial balance. So see, numerous error may exist even though trial balance columns agree. Earlier we said if our debit columns equal to the credit columns, then we can prove that our accounts doesn't have any problem, our account is all right. But here I am saying that still trial balance have some limitation. If the trial balance is equal, still there may be a problem, still there may exist error. Okay, so the trial balance may balance even when a transaction is not journalized. Okay, a particular transaction is not journalized. There is no entry in debit, no entry in credit. We cannot identify this error in trial balance. Okay, কোন একটা পার্টিকুলার এন্ট্রি যদি আমরা জার্নালাইজ না করি তাহলে কিন্তু আমরা ট্রায়াল ব্যালেন্সে
সেটা কিন্তু আইডেন্টিফাই করতে পারবো না। ইটস টোটালি ওমিটেড, ইট উইল টোটালি ওমিটেড both from the debit and both from the credit. Is it clear? Number one clear? Sir, again, please. যেটা হচ্ছে ধরেন আমরা প্রথমত জার্নাল তৈরি করি, জার্নাল থেকে আমরা লেজার করি, তারপরে আমরা ট্রায়াল ব্যালেন্সটা প্রিপেয়ার করি। এখন কোনো একটা পার্টিকুলার ট্রানজাকশন যেটার আমরা কোনো জার্নালই দেই নেই, জার্নালেই পোস্টিং দেই নেই, তাহলে সেটার কিন্তু আমাদের ট্রায়াল ব্যালেন্সে সেটা কিন্তু কোনো কিছুই আসবে না। স্টিল আমাদের ডেবিট ক্রেডিট দুইটাই মিলে যাবে, কিন্তু আমরা কিন্তু একটা জার্নাল টোটালি পোস্টিং এ দেই নেই। এই এররটা কিন্তু আমরা ট্রায়াল ব্যালেন্স দিয়ে ধরতে পারবো না। ইজ ইট ক্লিয়ার? Yes, sir. Thank you. The next one, a correct journal entry is not posted. Correct journal entry is not posted. Maybe we made mistake in accounts name, or we made mistake in when we are writing the amount. For example, instead of 5,000, we are writing 500. 500 on debit side and 500 on the credit side. Our debit and credit will be equal, but there is a problem or error in our method. Then a journal entry is posted twice. If a journal entry is posted twice, দুইবার যদি দেয়া হয়, তাহলে কিন্তু ট্রায়াল ব্যালেন্স cannot identify, ট্রায়াল ব্যালেন্স কিন্তু ধরতে পারবে না। যদি এরকম হয় যে আমরা দুইবার এন্ট্রি দিয়েছি কোন একটা পার্টিকুলার এন্ট্রি, তাহলে কিন্তু আমরা সেই ভুলটা কিন্তু ধরতে পারবো না। ইজ ইট ক্লিয়ার? Yes, sir. Then finally, incorrect account are used in journalizing or posting. Incorrect account, instead of Korim account, we are writing the Rohim account. Incorrect account, but trial balance cannot identify this error, because trial balance only deal with the what is in the debit side, what is in the credit side. If debit equals to credit, same amount in debit, same amount in credit, then there is no problem in trial balance. But if we made mistake in accounts title, like instead of Rohim account, we are writing Korim account, we cannot identify in trial balance. Is it clear? Limitation of trial balance? At the end, we can understand that in trial balance, we cannot get all the details on trial balance. Is it right? In the end, we are saying that is trial balance has some limitation. Through the trial balance, we cannot say that our statement is right. Still there may be a problem, but still we are using trial balance for actually testing whether our statement has any problem or not. Okay. Okay, sir. Offsetting error are made in recording the amount of the transaction. So for example, we made one mistake, like somewhere we made 5,000, instead of 5,000 we are writing 500, and another account we are writing, instead of 500 we are writing 5,000. So if this offsetting error happen, then still trial balance cannot identify problem. So I hope you are clear. That's the limitation of the trial balance. Now this slide is clear, and also our lecture number 5 is completed. Okay, lecture number 5 is